Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Dede lagi batuk pilek ya. Sama dong kayak Yuna lagi batuk pilek juga. Nah, di video ini aku akan share cara aku ngobatin Yuna batuk pilek dengan bahan yang ada di dapur, yaitu bawang putih. Simak caranya yuk. Nah, ini dia moms bahannya, bawang putih sama minyak telon aja. Bawang putihnya aku pakai 3 siung ukuran sedang kayak gini. Terus minyak telurnya aku pakai merek My Baby. Pakai merek yang lain juga bisa ya moms. Nah, caranya kita panasin dulu bawang putihnya. Kulitnya biarin aja, nggak usah dikupas dulu biar dia nggak terlalu gosong ya mom. Pakai api kecil aja ya mom. Nah, kalau udah empuk kayak gini moms, kita angkat aja ya mom. Ini aku panasin 5-10 menit aja. Lalu kita penyet-penyetin gini ya moms ya. Ini panas ya mom, aku nggak mau. Telurnya secukupnya aja ya moms ya, kalau kurang ya ditambahin lagi nggak apa-apa. Nah, kita buat lagi ya. Ini soalnya yang lagi tidur, jadi